Ubwansu bw'omugusi. Yake gima mwanchi omuliyeli abegetaseni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunda iyo moelio imeyo morobele wensa kia bono mambia asina abango kulira eira bukalenga omugeni itobereka gukirana ase studio oyora chikoba kagotumanya amange ase kiombekelegia Law Society of Kenya igo mwanchi mulyango mwaligani bene elinde abekagotumanya na kia korokwa na ndiningikeli agokora kurugaiga asorogongorega karibu sana Mbiamano. Hana bokumanya mwanchi mulili anakikorwa. Tiamba kwani wakire byaiga. Chesa malieta Polycarp, Maroko, Simeka. Inkani gali magenche ward. Machoge barabu constituency. Njenomo wakilinde. Ombo atobisi ana ali Masaba building. And then niche secretary general ya Law Society of Kenya, Southwest Kenya branch. Okay, karibu sana ase studio. Omwanchi mulili ya ora masemia amangana bera atato. Meto mwanchi mulili nkora abataiture kiombekea Law Society of Kenya kirokende mama itingi kia gokora. Anene gaiga ase orogongo rwa Southwest. Kora aba manyingo. Ono Law Society of Kenya, ine society established ne act ya parliament, bunge mba chibagaiti the Law Society of Kenya Act mwaka 2014, which libone we established in the society yaba wakiri tokoroka Law Society. Onega kerengo kia Law Society of Kenya, no kerese section number 4, act ina watebiri ya roseti une bunge. Ile wote nambara ubako baba wote ni mangana yaba wakili Kenya sege songo tokoro ko regulate aba wakili so that regulation ye miente number uba ko essential tokoro ke practicing certificate no kere monta abwate the qualifications chirichita keire eso monto ko practice richiko within Kenya akwa apply ko Law Society ya mo practicing certificate ine license yeito na the Law Society of Kenya ne bwate li kerengo kende gyo konye serikali so korosia machiko senga chotoro chiene robone branch y'abantu bamachibeli chiko kere bone no ene serikali ya consider chiko gete Law Society of Kenya kwike konye serikali ko kwikera ni the constitutional threshold ne sheria yote ya begoro korosia machiko no ene chikoti kere bako na chebi na bitote biwate public interest osebe kwa ni gore actigate Law Society of Kenya ewo chabuno musani bwe koti okonye koti kokoraki ko korosi finding yengia na ande Law Society of Kenya ngo disciplinera abawakiri bali bakolira mamocho bagento dokoroka professional misconduct kororire ne no monta kwendo so mu wakiri so that Law Society yakoraki ya mu punish unetakire. Okay akirikende ngi montaga ne ire gutwara omanya go so asensemeria LSK ono ko member ya LSK kuika number 1 wetere eskuru tokoroka law school degree tokoroka LLB yakoro imyaka ene chi university mbali within Kenya amona chiri accredited outside of Kenya kere wakolire imyaka yene nkwendole tokoroka Kenya School of Law eregali Karen Nairobi tokonye okwenda for a postgraduate diploma ekoire imyaka ebere bona kere wakolire postgraduate diploma iyo waitira matemu alimo kwenda bona mwakorero ntokoroka admission to the bar no Chief Justice. Once kwa bera admitted where certificate ili admission to the bar alibona ko ba a member ya Law Society of Kenya. Na ndenchere ngao neli ngora tole section number 9 ya LSK Act bote bero muntu nabarabe an honorary member. Kere LSK aba umiranire muntu naro kolire bikoro biri biko konya abantu ensemo ya sheria na be the membership na obako amua muntu fulani although taraitera skuru ibuna baitire oyo ba into tokoroka honorary member oyo LSK lakini yata kunyara ko represent bantu kotini ne member oli honorary ko konya mangana yo guhira ni ebirengere bi ti objectives cha society ngoko kwenda bunga asikyombegya LSK na bomogo discipline abakiri kerekende omuntu onyobereka ko gosero no
makini ngai yabwenete komasoera ntobwate chi branches cheto chi office chiro muntu uri weto goseiru no mwakiri no agochori kali rube outline na kia goseiru mate ntonke to kwenda twate abagikuru kwe fair hearing muntu ate una fulani ongoseire uri fulani nera akorangeriwa twate makwanza kora bakonya within the branch level ono to ise gosinyana ne tonyore ne gentokere too deep alibone kabono muntu akoire stokoroka disciplinary tribunal tribunal ina ne sabantu bakwenda umuntu ogosere no muwakili baenda bagambanie kinese tribunal ya rosiguna LSK so that oyoga konyoruna magago toka na magoso over punishment ere either naboko banabogwa kwe fine naboko ba suspended for a period italiwe tani 5 years ose naboko rusigobo wakili toko nyoroka struck out from the role igabona ndire kinagi ategereru na disciplinary tribunal ba konyore na magoja na mamocha aliya professional misconduct otara kora kulingana na chi obligations yolikeire se act yeto ya Law Society of Kenya omuntu nabo muwakili lakini tabe member ya LSK. Yes, umuntu nabako muwakili lakini taba member ya LSK. Umaito muwakili ese gesongo ntubata maleta bere lawyer ntubata na advocate. A lawyer no muntu onde wensi osomere lichiko mate lichiko kwa kolere LLB yago wachire ose masters kwarole wachakira ose ngosomie skuru gete ose ngo nayo le secretary kampuni gete kwarole oyibono that's a lawyer lakini uyita kwa member ya LSK sengi tutara koraki tara etera a diploma ya Kenya School of Law na ande aite abe admitted to the bar no mo chief justice kere waitire Kenya School of Law waitire we ndo the process ekoroku admission to the bar igabo a petition nereto kulika what is chief justice na etira matemo na etire ebi steps chonzi admit me ona kere kwa etira admission alibona ko be advocate okay ine a difference kere kende obu yabo ko ba a member ya LSK mborobyobo obu yabo ko be member ya LSK number 1 first and foremost nkole nduole ne body yaito kere kende gyonski aberere member ya LSK LSK ikominyoka ya mutubera ya mulenda so that rights change beso kora kinche beso kusaliwa secondly nkonyoro libaga lyogo practice kotini lyogo defend your client kerotali advocate kerotali member ya LSK to kunyara koira instructions ko reste client ogende ko represent kotini kwarolire ibona ke that is among the gente binene byo birito to enjoy as members ba LSK. Okay. Akerikino mwanchi muri naganite ko manyanga ngakyara akora amanye nga umuwakili oyoiga tali member ya LSK yoyo go chikomo represent court. Ntobwate igento tokoroka LSK poto. Poto ya LSK oso ese mutandao kwaso wa lsk.org. Kwa hivyo no kwali isi nari akolikete search advocate. Nabo search italio muwakili oyo orego sono muwakili ale osene abantu tokoraka chikwak okay mbiyabona sana mwanchi muri ebeta seni Ndizi TV niko togenete gusanga imiyo morobelyo wensa kyabona mambya astogenete gusanga nere Polycarp Maroko Simeka oyore omunyakirogo ase ekyombekeri gya LSK korwa ase orosagi rwa Southwest unagenete gutorera igoro yobokoreri bwekyombe kyona ndo buyabwaye asikolino mwanchi muri antete kunyeranga nabakwenda gusangana into asomorobelyo yiga wetera ase chinsemo chiri chemitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na gotonya gwetera www.ndizitv.net bego nabagosangana into ekerengeri kyago gwetera ase namberi yesimi ya 0792192834 elindo tumanye nga yoko bwatia omoroberi kuronye ko bwata iboli rinde lyonsi nabogo sangana into asensemeri ya WhatsApp nabogo sangana into gwetera ase channel ya Ndizi TV News Digital kurinde ntumetinga obochori mbororo moroberiti asorwongoro iga rwa Southwest korabo kwanera ngondi boko kolekana wana obochori waito ntubwate tare 25 mutinyoyo bona inese erosagi ororwa Southwest branch weka kerekedo banchi uri bereka kwebole nga ningigeta gerte mukore obochori obigaso bwa mona boli bwa national bono
act nengote bikoro ku the LSK Act ngo introduce ere bintu tokoroka chi organs of the society organ yentanga nindo wate council area national government Chichakoretu on tare 28 February ndo bwate the secretariat iliwone ko bangalenda mangana chi practicing certificate chia members na mangana alenda unya masakara ndo bwate mangana ndo bwate general meeting alafu the last organ etokonyoroka branches kwa hiyo section 15 act one of branches yechi ndo atemete ko chia autonomy yani enga ugatuzi ye county national government so that ebintu byakolekana bwango amona ande so muntu akubikeli raisi bono chi branches yechi ncheire chinguru cyoko regulate ebintu yani cyoko bangegasi aba unatibona bitagete korolere in fact chi branch ncheire obosibole bokora elections buna batagete ande chinga kichiri batagete ande I think ande the most reason ene pitu akorete election scandal na mangana yoko organize korolere no matter there are very many seats chikoligwa say to the national unabona gale se national office we had about that to ibirogange 12 bya enkuligwa barolire abantu mbara bange sana ba enkuligiga abo ono nande branches na chiracho nchiwate they are allowed up to 15 council members ono tro chirende to so chibeka chonsi amo mane se vote nyene uli okwenda chibalo box chichire paka rorali to te it can be confusing ono yani to assessing to lende a convenience to atena tiato chibe separated to chikole immediately after national chair koliru so any for the sake of voter tabese okumi mangana kya na kya buchaiga antuchinga nayo rumuliki sekyombe kya LSK ase orogongoriga rwa Southwest akerekende kuna bokoto manyanga for how long kwa bere irororo na ende amatuka yabosyo ngayoro chigochi bono nchena naso etobo secretary general wo mwako 2022 election ito ya April 27th in 2022 bono igona betre tamwe yemo lichi kolieto ligoto anchera to abera a maximum of 2 terms that is omo chairman no mo secretary abande barabo abo bako bamugabe gonya batageze unando bwate one of our council members korwa limigoli owanchire sana nabantu babo okoro ku bonus ngei omuroyo bona testa lianchire odoro chwana bako bamugabe gonya batageze ona anyway inchono ngubone ga senchomo umato mbia naro kina na bere ingo nyagwa esomi ebintu maligoro ya governing na bere ingo tegerera abantu bane na bagote abigore into biko baroma ona amwire na nche nsuke kirogo igoro ndigibona obo chairman na nche nalingo shugulikia aba wakiri bane bya ande na abaligerie ebintu korusko netakire akerekende tumanyingo ngaki Polycarp ero bereti asobo choli obwiga ngikeli oroche orachiko bakoko ikirania kiora abo munyakirgo kyaba wakiri baratebe ngababere bago kokoboko ngiketara bakigo ikiranirwa nasobora yoboiga bororo orocingano leta munchiriro entonke toko tebamna kre ese gali so practice ese town yali se region yali okolegasi ebintu mbiro gutaka bya style gete so that practice yao ya baraisi for example most of our team members baito mwetene court ba okolegasi abakwenda ku represent abantu babarali court wono ntonto toko gutwara chi abantu chi judge ne chi magistrate bawekirania egasi yabo okokora ibina byabo bwango okosokelia aba wakili wabo chi judgment mapema so that mu wakili ne rote be client kema ekoge binte byeni ekina kya okelire ntotage nkwana tonto akonya aba client aba members baito o ese land registry umetaba wakili abange no wa konya aba Kenya kokora mangana yo kura malimo konia kokoro si title deed one land registry na mangana yensi ya okora one ga nande ntoda ito ko engage nto bale se land registry o make sure that services cha very streamlined aba wakili bakoraki banyora services mapema ande bakonya chi aba Kenya in good time na mangana nalito wata ya welfare
yani elikereno ntoro kereno yaba muntu itarwalire muntu itasireiru kwarorire ntobwate welfare itotete go strengthen toligichi partners barato konya tutwale no medical cover yaba wakiri kwarorire na no elire muntu asireiru tutata kero twara chi last expense cover chingia chicho konyo mu wakiri o kwa muntu e befitting send off oseno nerekera asirire o e familia yale nduya bono okay akora tumanyingo Polycarp nara yali kwa bere ko gwikirania sobora iwago ayebuno mulike twatema sana kurwanirira mangana y'ekikoti nakwa na igoro yo ku make practice easier through otwara chi magistrates na judges bawikiranie gasi yabo one of these components chegentekyo no otwara chi koti chi saine kere maraga chitega mwaka 2022 leo chikokolera na chita ka gazette chikoti gete chatakere ko igoro within the region so that kogusweli chikoti chirichiro egasi ntwarwana sana tukanyora ekoti ya etago ekoti ya etago eli achite kogusweli gasi ogembo because ogembe yenge go serve the larger Gucha region which yenge kwa nkonyora ebine bire binge mono mpaka bono birenga kentambe kohera bono ntwarwana tukegururu etago low courts nande ntwarwana kapisa baiga lingwe roche esakoro ku kendo abantu bakendo abayengocha pako ugis kuliyo bokonyo oge bono ntwarwana tuka ensure baigoire ekoti gali ese kendo nande ntwate chi activities chi LSK mwate kale LSK activities na chi general meeting chi bonding activities na sports chenga koleru isiko Nairobi lakini ntukere twasweta obisi na tema sana kurwana paka tukaleta Justice Cup ikaleta Gusii stadium ga nima abantu mwarocha bakiri mbachete Gusii karaki na ligo liri tukelio chi hoteli chi akolega siri tukelio na abantu bakagoka bono lakini nande ntogendere no namangana yo ku produce egento to license iri ito e practicing certificate boniga kero monta kakale kero monta ngi apply kwale ko ganya for a long time una operate neli sitiri yao license ya uteracha lakini since I came into office ntwachete tukaligia abantu gali secretariat members baito bakonyora chi certificate online within record time bono mbiyemo na sana sogo teresa alikuwa bere ko gwikirania akurinde ase obonyakiro gobo igo yotete kurwanirira obonyakiro gwa sikyumbikega gya LSK asoro sagi rwa South West ngikiliaga ni irigotwara bono icho they are all guided by the law ndobwate se act yenyene ya LSK act ya 2014 alafu ndobwate chi regulations chi aroseti ukurese kokonye act yeyo wikeraniwa chiko LSK regulations one say act ndobwate section 18:1 egote banga omuntu dete koliyo bo chairman osego libo president boigora ali national office no muntu number 1 ole qualified kobe a Supreme Court judge go wate experience ya miaka 15 alafu gose or obeire a previous member ye council yebone go chigosoka unabona mwarora kama muisike naro inkoro kunjoki mboshe she was under the age of under 15 years ichobo judge lakini no angese ele ballot ekogera na inge na representative ya Nairobi ese council wono unise national office ogo chese chibese ama chese chi branches echimwaro kama sagi ese unabono ti regulations ndo what section 50 yani regulation 58 egote yabanga ti branches nabo chikwenda chisaranse mangana nengote bya ugatuzi diamwe chire chichinene either baende ese AGM iliye gobekora kero mwaka oserangeliwe special general meeting ese moko iwanana naki chi elections cheno chitakero koro chitakere koba ingento ngero to koro ke charter ye branch charter yenge constitution ine ero nabera nabo abantu baise ko iwanana ese general meeting nabo chi rules and regulations chi election chikobekwa lakini ese chitarali ko mnabone yeito ndo chata ito bado terali kuya terali kwa mangana ichi elections ndo watele obusibole bokoro rules cheito bose to adopt chiricha national office chegotana mo chairman no muntu takere gotwara 15 years iri qualifications chomo judge bose umuntu obeire in council formally wono una inchebono emyaka mbwate ese practice ne 5 lakini esa ulina ingo molikia ese council ya elire inchebona bongo
Nkoliye kiroge kenene. Okay. Aha tiganda aligeria ujumbe ibere isoto chia soire na ndo beri gakobolia maboli elindo begokoireneria Fred Onduko korwa asensemeli ya bitare bokire bonchari bomorenda sunika agateba tuko pamoja. Victor Omondo Miyenda agateba watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati agateba Rose Michemo na Boigoris Pagwaro basoe ase omorobilio. Kevin Vigamba agateba bwakire agatanga watching live from Nyeri kirando chenga taisi amisi bwakire Gusii tuned in from Nakuru City bunabotambe. Joseph Mukaya agateba watching from Morambo Nyanchogu Neli Sase Grace Mora Mboya Nyakundi Ongware Mukaya. Kevin Obiri agateba niko ndani kama kawa. Sam Machuki agateba niko ndani kutoka Kisii Jogo following. Omonchumulie naroro obolia Polycarp mwakiri nagende no bokoreri bwaye ekero license ya expire. Ngochi tole twarengereri igoro yaba wakili bali bataraikirania chi requirements tutena kwenye license yago ya expire. Ngochi tole twana nega tutokoroke window period betona botogwanjiro mu wakili no emetinyere emetangani igano eneiga obeka their house in order so that yokoraki onyorali license yae because my tena intungochi tole twa appreciate sometimes umuntu ngocharobo nyonyorobo kongu 1 or 2 sengecho labda taraikirani we kema gose kende lakini nko batole window within the beginning of the year so that bako bateme banyole license lakini umuntu obere bire license tatakitanche iri ko represent yo muntu osikuri kama sakara ali aragende kotini bono. Okay. Ametembale bare aba wakili mbara bakoligere disco gali maybe bamereta mate ekirugo kyo wa secretary general nkireke dengi kiriba chi credentials inchire chichire batakere gotara. Bono as long as you muntu nabwate practicing certificate yae yani umuntu ole bono ole licensed umuntu obwate a good standing eli yani ese tatanya kutabwati ebina bire pending ese Law Society of Kenya na ande abe no muntu ko practice within a region yeye umuntu ese registration yae eli aligete ese Law Society of Kenya aligete no practice Law Society of Kenya Southwest branch we be member yaga otwale license yago yo mwaka oyo and otwale certificate of good standing koro kitaya toli monto oromokora. Okay. Liboli elindira roro atabanga asensemo yago wakorire boikira no emeremo yago buna omo secretary general ekeronga omerete kirugo ky'obunyakirugo na ikera niri kabisa na ande na kiye abantu bane bago kibunega ciane batena ya Maroko torae bono gali so that the Law Society of Kenya Southwest Kenya nere among the branch chingia P as a republic and they go emulated by other branches esa uyega cingia na kora uno mukatibu. Okay. Enda koberenga no bwate blessings go say goodwill korwa as members bago babere bago kwa magoro elinda kwane kyanga kwenyorero robo buyase kiruge kikakyonya. I think esa magana ya siasa otara amua kuligikende kuchole kwa boli na kigira on gigoteo ona njenyuete gira on gigoteo Maroko weka ande timba nje weka pake ballot ya yone ara gotenga nayo weka kuchosa ke ballot ya la ya gira on wate vire tiaone kijana nera so egali so that ise nchumate future one ere bright and abantu buna into bali twanyolie liba gali go partner with a lot of stakeholders ese chi nsemo ao chatwere at least a good start yokora abantu baito. Okay. Naro kobolinga emerimo yabara yabo ine no kwegerera amaslai yaba banyene buna members gose no kwegerera ngose ngwegera bale abananchi. Number 1 ntonkere nateba igoro ya welfare yaba wakiri maiteto bate council eye so that erenda abantu aba wakiri bali bago practice within a region yeyo okolenda aba wakiri bago practice within a region yeyo. What does that mean? It means not only kolenda aba wakiri but also kolenda chi clients baba wakiri yabo na kwa na igoro ya disciplining aba wakiri bali bataraikirani ebirengo byabo as per
richiko wono for example muntu kabate complaint mu wakili wetara akoraga sigete buna tebeti gwakore wochese abantu abachoriro wochese kanso obeke complaint kwarorire na intubune kanso mwetengo tematole ngando tuka mataras mominyo kikerega ndo che court ebintu mbire mu wesaransa mwakore ndo tokoroka alternative dispute resolution mwagamba kwarorire mu mwakora negotiations kwanyora abantu abamakosa ina makaenge baiwana na amangana era yego sinya intuna bone kanso into forward ucharali as a national council to disciplinary tribunal kwarorire gabo we both take care of abantu baito na ande to take care of abana inji. Secondly and thirdly ntubate ngento tokoroka the pro bono scheme pro bono binebi na biri tokolera abantu bosa bali batali kwenyara ande babate bina bire a bit tricky for example abana muntu mwana ndo bwensikara bwati rune serikali na atakire ko ewe umu wakili oyo kumukorere gasi bosa. Number 2 abantu aba bali babwate ebina capital offenses ebina buna murder robbery with violence ororire bina biri yani mose ekefungero kongentwa iga umuntu otabwati mo wakili into nabone society kwenda to produce to amu wakili ora mukonye sekinekyo free of charge. Igo our duty is not only saba wakili baito secha wakili baito it is our number 1 duty number 1 duty yaito no kolenda wakili baito bakolega asibuya kera babwate chando bakonyo lakini our secondary duty no kolenda a public yaito because as lawyers we also have a duty to the public. Mbona sana Mwalimu Edward Sagotebanga, this is informative. I wanted to be a wakili but this is a story for another day. Atanga ask wakili mbona hawana flat rate za cases ngikimoda bwati igale sensemo ye case una case keiga legal ne liga una teria ko tware men na ino motware maite in the service industry especially ito yaba wakili ndo wada wakili bale chi Mercedes ndo wada bande bale chi Fielder wada bande bale chi Probox warolire depending on umu wakili oge progress yabwate ese service yeyo depending ne chinguru chiae warolire nere na bawo charge depending una roche kinekyo ndi unaroche unara maneuver agokonya uno mu Kenya ntobwato busibolege ntobwate se ntobwate ntokoroka advocates remuneration order advocates remuneration order nere go set the minimum chibe sora boli minimum chibe oise ko boli nse chibe se chirikire gabo it's an offense tokonyoroka undercutting na ande to atemire sana ukwana naba wakili baito mbachi ba undercut but sometimes ngonyorore ibintu iskai bire bikongete korore wono kwanyoro mu wakili sauli ibintu bikongete orora tigae airegento kilikera ko eso mulikera kera kole client yabere sale tagende so mu wakili mu awo lakini that is an offense ikuruko undercutting na ande to atemire our best to mobilize our people babese ku undercut lakini ceiling teyo nabogo sabake period kaiche client yale tayari ndeliboli linde Mwalimu Edward somete Mwalimu Edward konye akongogerera stairs riri akubuka mambi go chiskuru wakeli ogerera kale ko wachikorwa sege tandakia ndombono watama bora atanga. I admire how wakili is guiding. This is a plus. Agotabanga, how can we support him sisi wenye atupigi kura? Kwenye mpigi kura, unajua si lazima ukue na kura kuinfluence kura. Umu wakili na Roma itega alira ebeste yago. Kama tena ya baona, ebichana mbono. Mumroli ndomo maete, omwana omuyale, nero ja kombo aba wakili waseina. Wala sana Mwalimu Edward kwa igure nga ndabogo sira wakili asense mejo. Akondo manchumuri na ronero toma ujumbe yaye gwetera sinamba yesimyo tebanga morning oyo momanyi ata naigwa mangana keroka abantu bakisi tigabasike ekigambero nende batige kona gochanda omu MCA we wadi eri Goma tigaba manyenga gise sala manyete kya karanga tinga na mangana bakakwenekigwa emambe yalera sensemeli ya keroka se ebibanda byabawonchire byababigo samba timetingi ayensensemo yago ye wakili omete kona chongo betego kurugwa kurugali ya sekigambero bakaba bakwali bago mugavana bwe county ya Kisii na bayigo Nyamira batwaro koigwana elinde obonchire babo kokolekana sensemeli ya keroka boikira tumetingi orabe ko kwanera ebirengeri bya kubatkana ninga neyo mbire byebi
maite ntwatema kuwatie kine kyo kyabega tuno mu MCO yoli goma ke bono nande gento turatebe nkelinga kere umwelekeo ururu ne court mbuya sana konyo bwatia so that there is peace nande nche gento ndarugo chiesa barai baitobe county ya Nyamira na Kisii nelinga let us embrace the space ya negotiation kere koti ya beteli bagali yoko kamba igoro yoko atana na keroka yo koti it was in its wisdom ayo chenga it is a political dispute a political dispute li encherengi ya pio kwenye kora is through negotiations and I will urge mugava na Simba Arati no mugava na Nyalibo Amos Onyamira babe kiti mechanisms choko make sure that ekegambero kyabeire the informal negotiations korwe so that imate boni gando vuwili wakipigana nyasi ndio zinaumia senje boni gando bakomia igoro this political dispute na bangi na wali bakoni chinyeni cyabo gali amone babungura bakoni chi sausage which is very unfair yobona my final word say abantu ngene linga fast track the process yoko gamba baiwanane and na bakoropi na abantu ba IBC bali bakora delimitation and the local leaders so that at least kotwale a long lasting solution to that dispute. Mbia mwana sana maite engakiyegane erusa abana mbali skogali Kirikenda abana mbaroro bagendete kubwati umurubiriga bwensake bagotebanga ntayitembe una wakili Polycarp kagenda bokora abanyanga ngikelikegane muntu gukibasomere kosi yiga kinga kitogokorera bona ko secondary we have mbia go focus is languages maite koti maria obono gelia mbia no na manyane kero so ye koti we go mwakili ogonkurutari gesongekia ngora go sora abantu batena ya yoli no yone yona igo focus is gesongo songo amona humanities mostly history nere kuchiaba yanchero mono sengenjo most of the law we do we borrow a lot from history in fact ntonto wale ngere we have a source of law ekoroku case law neli ebina biribya na chiru in the history ebina birina bigo chabyaga idio magistrate kera kolika judgment yae ande byako guide no wakili kero kolika bona ntokoroka submissions kwa taibo magistrate sikiana chereki nekyo in your favor kwa bana unda abataiba focus on English and one of the humanities na preferably history at least banyole a B+ and above esechivere mbiyamo na sana wakili ndacenge biro byeto byatonyole naenda nasnaro kuminyoke mirimo yago chikoje abato begeransa 3 ande gintegetyo na banda iseko butwega ashi abana barabenga karunge ngana yawe yo mwaile buchaso mwanje murigereria tate nande mbataye mbiyamo neso kongali bageli yoko bakwanira abantu baito bagusi agokire ko share knowledge ile nkembwate nande ko bamanya igoro ya na kimora ya mora interact naba wakili na ande na kimoko menya naba wakili ese society so that mangana lyo tena ba wakili yo na baibi aba wakili na abantu bakungainireri etutaite ko meko demystify that tutaina ya omu wakili ne servant yo monto yo mwananchi ese kerto engo somi igoro ya ethics tuatebe tuigoro yento yokorokwa the duty yo mwakili to the public and the duty to the public and duty yoko make sure lichi kulia Kenya liabwatiwe and kero mo Kenya onyolire their rights kero pursue anything especially amangana kubwatana nebi nese koti amona mangana ya amalemo na mangana yoko ridi obesaba abayiboli yobona nko basaba moto embrace into naba wakili na ande any problems monto what a problem ocha law society of Kenya office yetere masaba building second floor ocha auto tebi and we are very ready to what a team raba konye any day anytime otherwise ko basobero mo nya sae and mbasamero to alit koligi yapi mbiyamo na sana wakili asowikira na studio na boigo go semi mwanchi murigereria mbiyamo na sana nagokire opana mbiyamo na sana mwanchi muri kwa biri ko gosangara inte nganchire rero tokorera umurubiriga asebire biga tobe tokomerana naro litkolia ankyo astrobe togosanga amange mbiyamo na sana asbalimo aberimo gosanga na into ya somoroberio oyega bwensaki abono mambi asensemelie mitandao Ndizi TV News Digital asensemelia YouTube Ndizi
TV News website www.ndizitv.net bemno sana sokurwa ebirengere byago asemambya yabona igakondo mwanchi muligeria wekiramna togukorera omurobile bweli tukolia lero tumira neli tukolia angyo astrobe tugusanga amange ndoba tugusanga nere job ma angyo yotoba tokobwaterana nabayigo obakago twali bagalia bene asoko enikebna ngusanga tore nere wakili bali bene kyanga chibicha neliogiria gwikira sole asenchira ya bene nere Abigail Nyanchama bakubwaterana nere Kevin Mugambi rieterane Frida Kerubo enda gutwara obulieria borobia imigeta seni kya Ndizi TV. Karibu tena sana wakili. Mbe mono agokire Frida. Okay. All right.